Assalamualaikum teman-teman. Jumpa lagi dengan Renata dan kakak Kansa di channel YouTube Bunda Riri. Es krim dan jus buah serta pasir-pasir berhubung Renata sudah tidak sabar main pasir, kita mainnya pasir dulu ya, biar seru. Kita main pasir dulu nih teman-teman nih. Jadi kalau kita beli pasir-pasiran dia seperti ini nih teman-teman nih. Nah, ada cewek, ada cowoknya. Wow, ada apa lagi? Ada cetak-cetakannya. Kalau kita beli satu paket ini ya teman-teman ya, ini ada 2 warna pasir. Coba kak buka kak, pasirnya ada warna apa aja kak, kita tunjukin kak. Pasirnya, ini cetakannya nih teman-teman, dan warna kuning. Oh no. Ya, sekarang kita lihat kak, dapat apa aja kak dalam satu tempat kak. Dapat cetakan kaki, cetakan Kudanil, dinosaurus, iya dinosaurus cepetan. Itu baru Kudanil, ini kuda laut. Cetakan lobster. Yang ini apa kak? Tidak tahu. Ini namanya serokan. Ini dapat, oh iya, saringan. Ini dapat sekop. Apa itu dek? Mana sekopnya, mana dek? Sekop mana dek? Ini sekop. Sekop. Pasir. Kita tumbuk ini. Jadi warnanya teman-teman jangan dicampur-campur, nanti jadi kotor. Warnanya jadi gelap. Sekarang kita mau nyetak ini aja kak. Kita cetak bentuk kaki. Kalau Umi nyetak bentuk ini teman. Apa namanya ini, bentuk apa? Dinosaurus. Kita masukin ke dalam cetakan. Ya kita lagi nyetak apa kak? Nyetak kaki. Kita lagi nyetak dinosaurus. Dinosaurus. Wow, bagus sekali cetakan kakak. Sekarang nanti hasilnya ini kak, taruh sini kak. Nanti hasilnya kita kumpulin. Bentukannya apa? Dinosaurus. Ini kak coba kak benerin kak. Umi cetakannya kok jelek sih. Kakak Kansa kayaknya bisa tuh nyetaknya yang bagus. Oh itu untuk sekop itu tuh gunanya untuk itu tuh. Oh gitu ya teman-teman ya. Sekarang cetak di sini kak. Ditaruh, oh gitu, biar ditaruh nanti dibukanya ya teman-teman ya. Sekarang udah laut. Renata lagi apa dek? Lagi asik nyekop. Dia lagi asik nyaring pasir. Asik sekali main pasir-pasiran. Sekarang kita cetak apa itu kan namanya? Kuda laut. Warna apa pasirnya kak? Warna kuning teman-teman. Pasirnya warna kuning, kuda lautnya warna biru. Kita cetak
lobster teman-teman. Lobster warna apa tuh Kak? Warna kuning aja nih Kak, ngabisin warnanya nih Kak. Warna kuning biar nanti kosong jadinya. Jadinya rapi. Kuning lobsternya. Warna kuning. Lobsternya warna kuning. Kita cetak sekarang lobsternya warna kuning. Kita cetak lobsternya warna kuning. Renata megang apa sih? Megang sekop. Oh, megang sekop. Oh, kakak sekopnya. Kakak mau merasain lagi. Pasirnya seru banget. Emang udah semua? Es krim dong. Jadinya nanti banyak kan. Ice cream. La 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 ice cream. Ice cream. Oh no. Renata, lihat mama nanti dan apa kan? Oh nanti Dede Renata yang buka ya Kak? Renata yang buka ya Kak? Nanti Renata yang buka ya? Nanti deh, nanti bukanya, nanti kita surprise. Nanti kita buka ya Dek. Nyanyi apa itu Dede? Seru banget. Baby finger, where are you? Here I am. Apa sayang? Dino. Oke, Dino. Baby finger, where? Abis itu kita mainan es krim. Ini ada ini. Iya, es krim nanti. Nanti deh. All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought to solve his head. Abisin. Dede liatin dulu. Dede pegangin aja. Dede ketok-ketok. Satu. Ada berapa coba Dede hitung? Hitung. 1, 2. Warna apa dinonya Dek? Warna hijau. Bilang hijau. Nih kakinya warna apa Dek? Warna biru. Warna biru. Ini lobsternya warna apa Dek? Warna merah. Red. Ini kuda laut warna apa Dek? Warna biru. Itu sama kayak sekop tua. Nah sekarang kita buka yuk satu-satu. Coba yang buka Renata ya Kak. Sambil kakak bilang itu apa? Ayo. Ayo Dede buka. Buka ininya. Buka deh ininya deh. Buka deh. Buka cetakannya buka yuk. 1, 2, 3. Yeay. Wow. Wow, kakinya juga. Coba Renata yang buka. Coba Renata buka yang ini. Oh no! Sekarang es krim. The monkey thought to Wow, es krim. Ada berapa ya kita hitung ya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Kita ambil itu enak loh ngancurinnya. Kita punya. Enak loh teman-teman. Enak sekali. Ini bisa diginiin Seru banget teman-teman nih. Oh no! guys. Ini pasirnya kan bisa turun sendiri. Ya, sekarang kita gabungin ke yang warna orange ya teman-teman. Itu pasirnya tuh, namanya pasir aja tuh. Enak banget tuh. Dipegang enak sekali teman-teman. Ini buat
sekian dulu.